fiafi moni upole na pese la ese mea tātou te whaahofo ai le atua. Lea ese mea tātou te whaia i le atua e mawhai ai ona fia mai o ia. Tele ia tātou fome o le usita i sili le i le taulanga. Tele folafolaga ia ma polo inga le atua wa umona tu ina mai ati tātou. Wana folafolaga mana polo inga na tu ina mai ati tātou. Ai tele mea o lo tātou whaia tau mawhaia whaamalia ai le atua. Amen. Mai la ia, o lea e le tātou mea mawhai na tātou whaia e whaamalia ai o ia. Na i lo le usita i le atua. E sili le taulanga. Amen. Vi ia le atua o te whaatalo whātu le pa ia manmamalo o si tātou watano. E le nei fo ia fiafi, fia lava se meo e mafuta mai ai. E le nei a fiafi ia mo le sila fia si tātou watano. Ia o inei o New Zealand leo wa daylight saving pe e whapena fo i Samoa. Ia te leilo i si vahengo lolangi. Ia tonu lau o iei fo le fesu ia ino le taimi. Ia inisio vahengo lo mafuta mai ai Hawaii o Alaska o disita fo le lalolangi. Ia ua inisi ua message mai whapea ua lato misia le Bible study. Ia ono le tūlanga o taimi. Amen. Ia le atua whaftai le atua. E ui lava ina o lea lava e maua le ava noe te toe fo'i mai ai o lo o ilunga o le tātou lau pepa. O te whaatalo whatu fo'i le tā ia ti lātou lo whapea mafuta mai lunga o le YouTube channel. Mo i lātou te fia whaonga ina le TV pe ta i le mawhai o na whaonga ina le Facebook. O le teimire nei, o laua live whaatasi lava lunga o le tātou Facebook, whaatasi ma lunga o le tātou YouTube, a wale tu ina atu o le tātou wawa. O nga ia i eise le amatalia fo le tātou plokalame, i talo sangatu, i te tango e share atu fo i le nei plokalame, e aveo se whaamanuyanga, e le ngata i lo ainga, aveo fo se whaamanuyanga ia te oe, ia, ma se teimi fo i o iluma e te toi fo i fulunga o lau timeline, a o lai ai le polokalame na e share ina, e te toi mai mo ai, a vea fo i o se toi whanga ai lo wanganga, ia ma toi whaamanatu fo i a te oe la fionga pa i a le tua. Amen. I tātou talo le tua mātou ta mavi, ia la ua fio nei a fiafi, o mātou o mai malau whanau, o mātou toi Sāwali mai ta mātou te tala noa i lau upu nei a fiafi. Ai wala au atu ma le anganga maua lalo ta ma le whaatuatua i la aua fio. Se i e fio mailo wanganga ya o a ia te mātou o oio le whaia o ngasili. Se i e ngalua i anganga o lau whanau mo lātou loto whaafowino o lātou mawhau. Ai mai se le mana o lau upu. Ia whaapiona sui ai se o langa. Ia whaapiona ola ai se isi ta ma o sa ili atu i la aua fio. Ia maua le atoanga ma le mea moni mai la aua fio. Mātou te whaafo i le vi inga ia te oilo mātou wa tua nei a fiafi whaafetai lau whauunga. Whaafetai i lau upu, whaafetai le poto mai a te oe. O le a mātou whaasoa ina le nei a fiafi e maua ai so mātou malo si anga whaale anganga e maua ai le vi inga o whaasilisili o la aua fio. O le talo lea ma leo lenga le suafa o Yesu Keriso. Amene ma amene. Vi ia le atua. Ia o te loa ia e le la le toi o lava ia le tātou tatano inisi o le tātou plokalame lava ia so wa foi le aso lua lena te atu nei. Ia o te manatua pea o nei le tātou whainga pālota si tātou watuno ia o tae ao loa la. Ia so o lola ia ma le aso muli. Ia mo i lātou sa le mawala ava noa e whai pālota ia le lao te whai le pālota. O loo tui nā tu pēra ia le si tātou watuno umalanga whai ngā whiliwhilinga. Ia ilu mo le atua. Ia te talo i le atua ia whaataunu uina lona whina ngalo. Mo sa moa. Ia whaapiona ia whiliwhiliina ni tai. Ia e meise fo i ni e ami o tonu. Ina ia mawhai o na fia ia ma tātou wola fia. Ia te talo fo i mo tātou tai. O ai lava o le a whaatu ina mai e le atua e nofo i le nofoa. I o tātou tai ai. O le tala fo i le nā Yesu sa whai le au so rā elu fo mai i le au vahenga i o ngofo i ngofo le au wharosaio. Fo mai i o tau statai i langa lau atu ulan lau ngofo le ngofoa la sa ngofo i mosi. Fo mai i o tau statai ai. Fo mai i o tau whaia mea lai whai mai e whai. Ai au tau te whaia mea lai la tau te whaia. O le feta la inga na Yesu na whai fo i lele. Ia i tau se tai lava ua nofo i lunga. I tātou te talo i le tua. Ia o te loa
O le a filifili mai e le atua ia nisi fo e whaafoina o tātou sa i le isi 5 tausanga i lona alofa ma lona hanga le lei. Amen. Le fiafiri nei. O le ato e so o tātou o onga ma tātou prokalame na tātou tala noa hai i le Faatuatua. O le alau o tātou o i le Faatuatua. E pe ono whai atu se tasi leo ma tā upu aua ne i tu ua e alu. Pe aua fo i ne misia lo whaalongo a yaso le vai yaso. E ta tau lava. Ona e whaalongo longo i se ma tā upu e whaatau le Faatuatua. Ona e pau leo le au ala e tupu ai lo Faatuatua. Ai na o le Faatuatua e whaamalia ina le atua. Amen. Na tātou atu le. Tātou tusi whai tau. Amen. I le Roma e whaaro na whai upu e sifuruma le ono. Wha solo i le whai upu e lua sifuruma le lua. Whai tau ina e whaapea. O le mea lea, e maua ai i le Faatuatua le mea na fola ina. Ina ia maua i le alofa tu noa. Ina ia tu mau lea i le a inga umalava. E le tuli i le ua i le tu la fono, ai o i le ua i le Faatuatua o Abrahamo. O le tamā o ia o i lātou umalava. Pei ona tūsia, ua outou fia o e whai ma tamā o nuu e tele, i luma o le atua. O lea na ia Faatuatua i ai. O le whaaola ia o e uoti, ma le na te vala awina mea ua le ai, peisea i ua iai. Na ia Faatuatua ma le whaamoemoe, a ua le eise mea e whaamoemoe i ai. Ina ia avea o ia ma tamā o nuu e tele, pei ona whetalai mai e whaapea lava lau whanau. E le i vai foi lona Faatuatua. E le i manatu foi i lona tino uoti, po ua se lau ona tausanga, ma le manava foi o Sara uoti. E le i masalo vale ia, ma le Faatuatua i le mea na fola ina, e le atua, a ua malosi tele o ia i le Faatuatua. Ua vivi i atu i le atua. Wana mauti no foi, e mawhaia ia te ia, o na whaia o le mea na fola ina e ia. O lea foi, ua tā ua ailo na Faatuatua o le a mio tonu. Amen. I ia le atua. Hallelujah. O le tā ua o le Faatuatua. E na o le Faatuatua e te maua ai folafolaga le atua. Se i longa lava ua iai se folafolaga, fatoa mana o mia le Faatuatua. Amen. Se i longa lava iai se folafolaga, fatoa mana o mia le Faatuatua, fo mai ua maua ai i le Faatuatua le mea na folafolaina. O le Faatuatua e na te maua ina mai le mea na folafolaina. Amen. O le Faatuatua la, e pei o se au na e alu e au mai le mea na folafolaina. Amen. E mention noa pe tā ua le Faatuatua o lona winga, e iai le folafolaga po o se polomisi e fia whaataunuu. E tā ua lo le Faatuatua. So se mea lava te whaalonga ua tā ua le Faatuatua o lona winga, o la e iai le folafolaga lana iai, o la e fia whaataunuu. O le mea la le nā wala, o na i le Faatuatua, a le ai la se folafolaga. Amen. A le se promise, a le se folafolaga, e le au ngā le Faatuatua. O le atua la, o le atua fai folafolaga. E mo o mia la e le atua le Faatuatua o le tangata, i lana folafolaga, ina ia mawhai o na whaataunuu lana folafolaga. Amen. I to tonu o le tusipa ia mai le kenese se ipa ia tua i le whaalinga. E si lia i le fitu afe whase lau valus fulma le fitu. Folafolaga le atua i le tangata o lo i to tonu o le tusipa ia. Si lia i le fitu afe. Si lia i fitu afe whase lau folafolaga le atua. Amen. Estimate nisi o lau skola fitu afe whase lau valus fulma le fitu folafolaga. Matua i tele o folafolaga le atua a nga i le tangata. Amen. Tele ana folafolaga o lo i to tonu o lana afionga. A ole fesili,
e whaamaoni la le atua e tausi pe whaatau nuu ana folafolanga o lea na ia folafolaina. Amen. O lea lai o le taua le nā o le tātou whaatuatuanga o le tātou tali tonu ina o le atua pe whaamaoni e whaatau nuu lana folafolanga. Amen. Pe ono whai atu a le aisea se folafolaga e le ai se whaatuatua, e le mana o mia se whaatuatua. Whaato e tā ua lona whaatuatua o lona winga, o la ua iai le folafolaga, o la ua tu iai le whaatuatua ina ia whaataunuina. Amen. To a tele tangata kerisiano e whai mai e whaatuatua. Amen. A tonu le fu ite mai mua mai o na fu ite whai mai o ia o oio tangata whaatuatua. Pe ona o whai atu e tā ua lona whaatuatua o lona winga o la e iai le folafolaga la e tu iai lo whaatuatua. A whai lau e whai mai o a fu tangata Samoa o i lātou o tangata whaatuatua o le fesili whaatuatua la i le a. O le a le folafolaga o loo whaatuatua i ai. A wai le whaongaina le whaatuatua pe a le ai se folafolaga. A whai ua e whai mai o tangata whaatuatua la i le a. Amen. To a tele tangata Samoa e whaatuatua, ai le ai se folafolaga e whaatuatua i ai. Le ai se promise pe o iai se polo inga po o se whaatuatuanga po o iai se afoi. Se folafolaga a le atua e whaavai i ai lona whaatuatua. Ona a whai o iei se tangata whaapena o lai whai mai e whaatuatua, ai le o iei se folafolaga po o se awhionga le atua o whaatuatua i ai. Ona pei a le o le whaatuatua o le tangata lea. O le whaatuatua o le teini o le mātou nuu. E le teini o le mātou nuu o lo utei. Walu tā la i solo le mātou nuu whai mai o io le anu nofo ma le tamo le manu Samoa. Walu la tā la. Wa uma a ingo ka la i la fa poiponga ma le tamo le manu Samoa. O le mea malie, e le maasani i le tamo le manu Samoa. E le i wheo hai ma le tamo le manu Samoa. E la te le i tala nofo i ma le tamo le manu Samoa. A ua uma kangako le mako ngu ngaru ka la i ai. O la ua la ngofo ma le tamo le manu Samoa. Ia tonu hei niso le mato a fio anga o le lau kei lote a fo. Ia so te ilo tala no hai. Ai fa le tonu le mafo fau fo i le lea. O le lau alu ta la i umo. O le la no nofo ma le a fo. Ma le tamo le manu Samoa. Tuso o le ua alu faila na tala inga. Faia na folafolaga. Malona talitonunga, malona talitonu fo me o la ua male. Ma tamo le manu Samoa le la no nofo. Ai le i maasani. E ilo uma. E o mai ai le teimi le nei. O la vaia. E le i o fa poiponga ngaka la e le kenga le mātou nu. Me mua. Ona ya. E la te le i feo ai. Lona lua. Le ai se mafutanga. Po o se masaninga. Right? Male lona lua o vaenga. Le ai se folafolaga e whaavai i ai lona whaatuatuanga. Mua. E la te le i feo ai. Le ai se masaninga. Po o se mafutanga. E le masani le si alesi. Lona lua. Le ai se folafolaga e whaavai i ai lona whaatuatuanga. O le vaenga la lea pe no fai atu so tei le fale tonu ma fau. O le ala pe o le mo meo ma fau ngo fo ye. O le ala uma ta la i fa poiponga ma le tamo ma Samoa. Ai le ma sangi le kamar ma Samoa. O le mela. Ai to e fesili la ye te muni ana ualu ai. I think po le tonu e tau sanga talu ai no to e alu i Samoa. Ke o ma fesili o ko fesili ko fo iso ke ia le. Ai koe fesilia kuai. O mai oi. Fa mai ala manu ia ma uama. La uama tamo le manu Samoa. O la ua ola i lungo ma faufaunga. Fa fōringa o la nofo ma tamo le manu Samoa. Ai le ai. Ai wai tau fa le tonu ma faufaua. O la ea. E ola i lea. I le ola fa fōringa. Ai fesilia tue fa me o la manu ia la uama tamo le manu Samoa. La manu ia sio la ainga. Tuso o la ua ola i le ola fa fōringa. E ilo umalan matou nuu la ia fuso teile ai a faila wala na mai o te fai o se fate te inga
au ai tutusa le leia, a fai o iai se tangata Faatuatua ile Atua, ai le ai se folafolaga, mai folafolaga e fitu a fe fa se lau valsu ma fitu, a le Atua, e whaatatau le tangata o lai te tono le tusi pa ia o whaavai ai. E tutusa le leia la ma lea, ma so utei lea. O lea, o la ua tālai, o la ua ola i le ola whaafolinga, ai le moi, o la ua ola i lunga o le Faatuatuanga ma le whaamoe moenga pepelo. Pe o le toa tele. Amen. Pe lava le toa tele o tātou, toa tele o tangata Samoa. E lotu tae ao, lotu le afiafi. Whai mai e ti a kono ma whai launga. Ai tango whasi le toa lua. E sili ai le pālangi la le e whaapau e le alu se lotu. Ai loa whailo na a inga. E le alu se lotu le pālangi. E whaapau. Ai ka akia le sifurkala. E le kai kangonga oi. E le manga o le sifurkala reisi. Ia. E whaamaoni langa luenga. A o le isi tangata Samoa. E lotu tae ao lotu le afiafi. E whai launga fo i peti a kono. Ai kango le lafo le sifurkala lesi. Oso markupe. Ale e ka le isia. Ale ai se folafolaga. E le au ngā, pe le mo o mia se Faatuatua. E tatau ana iai se folafolaga. Sa Faatuatua apro amo ile Atua. Faatuatua ile a. Fo mai na Faatuatua apro amo ile Atua, na Faatuatua ile a. O le a le folafolaga na Faatuatua iai apro amo. E le mawhai ona e nofo, e whai mai e te Faatuatua, e alu atu ke vene moa lau vau. E le se teime te nofo ai lo whale wha mai, o te Faatuatua e sau ke vene moa lau vau. O te whai atu ia te oi, e a whio mai a Yesu, e te lewa ai lava ia ke vene moa latu e moa lau vau. Se i vanga nai, na whai atu ke vene a te oi, o te alu atu ea, e moa lau vau. O la lau wa iai lea, wa iai le folafolaga. Ana o le whai atu o te alu atu e moa lau vau, e te lea expecting a o te alu atu. Ai lea i se teimi te nofo a, e mawhau. Ok, loa ala, sau kevena se whalelinge e moa lau vau. Ok, ia wa e mawhau ma e whaakua ai. Aea, o te le i whai atu o te alu atu e moa lau vau. O lona winga, o nā lai se sepe pepelo le whaingo le Faatuatua. Aisea, ele o iai se folafolaga. Mua ele iai se folafolaga, ale mea pito e sini, ele iai fo i se tā masaninga ma se tā mafutanga. E ala ino ulatu fu e moa lau vau. Right? Sa Faatuatua la apro amo ile Atua. Amen. Fo mai le tusi le a Roma. Pei ona tusia, ua outofia o e whai matamao nu e tele. O le folafolaga sa ave ia Abramo, ua outofia o e whai matamā o nu e tele. O lena ave le atua le folafolaga ia Abramo, e le peina le Faatuatuanga o Abramo le teino le mātou nuu, e peo le teino le mātou nuu, ua Faatuatua, ua alu tālai le whaapoiponga ma le tama o le manu Samoa, a ele ia i se folafolaga na ave iai. Pei fo o tangata o lau Faatuatua o te latu e moa le latou vau, ai o te le i whai atu o te latu e moa le latou vau. O Abramo la, sa iai le mea na whaavai ai lunga lo na Faatuatuanga. Pe no whai atu, e le au ngā le Faatuatuanga, pe le whao ngā ina le Faatuatua, pe a whai e le ai se mea ta o se folafolaga. Amen. Sa iai la le folafolaga, na ave le atua ia Abraham, fo maila ia, o lea na ia Faatuatua iai. O lea na Faatuatua i le folafolaga na ave ia le atua, o te whaia o e manu e tele. A whaino o whai atu ia te o te latu e moa lau vau, e ma whai o na tuu lau Faatuatuanga ia te hau, o te latu e moa lau vau. O le tangata la ia, e whai atu e latu e moa lau vau, e ke whiu e whaakari, o le atua, a whai atu le atua ia te oe i se folafolaga, whai mai e le whaatuai mai o ia. E whaatau nuu e le atua lana folafolaga. O inala le i le tau o le Faatuatua, pe tātou te tali tonu ina le atua. Amen.
Foi mai le. Le kenese le tatu e oi tua ile folafolaga le na ave le atua ia Abrahamo foi mai. Ile kenese sfuma le fitu tasi le ono foi mai. O le iva se fulu ma le iva o tausaga o Abrahamo. Na faalia mai e Jehova na faali mai e Jehova ia Abrahamo wa faapea mai foi ia savali i o uluma, ia e savali i o uluma, ma ia sao lau a mio. Ta te o sia le whiangainga ma oe, o te matua whaato a teleina lava au whanau, o na whaapa ufa o leo Abrahamo, o na whetalai mai lea o le atua i a te ia, o whaapea mai, o au nei, o te whai atu, whaauta, o ia te i tā ua le whiangainga. O lea le whiangainga lea, pa mai, e fai foi oe matupu anga o nu e tele. O le folafolaga le na ave le atua, e fai oe matupu anga o nu e tele. Foi mai, e le toe vala auina lo ingoa o Abrahamo, ai o le a ingoa oe o Abrahamo, a wā ua o whaia oe matupunga o nu e tele. O te matua wha ulu ola ina oe, o te whaia oe matupu anga o nuu, e tupunga mai fo i a te oe o tupu. Amen. O le kenese se fulu male lua, na wala au waile atua ia Abrahamo e alu ese mai lona nuu, ai sau e alu I kanana, e le whanua o le a ia tu ina atu ia te ia, malana whanau, na wala au le atua ia Abrahamo e le tuse kenese se fulu male lua, ua toe ina Abrahamo, ma ua ave iai, ai le iai se whanau a Abrahamo. E na whai iai, sau te avea o te alu o kanana, o te avatua ia te oe malau whanau, ai le isa na whanau. E o mai le mata upu e kenese sfuru male lima, le na whai eile atua ia Abrahamo, sau te va ai lungo fetu, tango e whai tau fetu. Wha mai la ia, e whaape nā lau whanau. O lea na tala no, ai o mai I le mata upu le se furu male iwa, o lea ua o si ai I e le atua le whengainga ma Abrahamo. Ua iwa sfuru male iwa tau sango Abrahamo, ma sui ai loa e le atua le ingo o Abrahamo, ia Abrahamo. Ai se ana sui ai e le atua le ingoa o le a fo ilona tāua. Le ale mea nā lai ona sui e le atua le ingoa o Abrahamo, ia Abrahamo, a o le a fo ilona tāua. E lua ia vaenga o le ingoa Abrahamo, o lona winga, exalted father. O le winga o le upu Abra, le tala noa ai le tuspa ia le si vaueli le ufa o popo ai, it means multitude. O le mafua angala le nā wala ina na whaingoa, father of multitude. Le nā la ina tala noa masuia e le atua le ingoa Abrahamo. So o se taimi lava la e vala awai Sarah, amen, ia Abrahamo, e tupu le faatuatua o Abrahamo. Ai sea, ona a vala au Abrahamo I le ngangana e peru, ta maa o nuu e tele. So se taimi ala e ta uale ngoa Abrahamo, o lona winga, a whaalongo I Abrahamo, o lea, o laua ta uatu le folafolaga ia te ia. Tu sa asavali ifo Abrahamo vala au atu ia ifo ia Sarah. Ta maa o nuu e tele. Mai oi, kami ifo lako kwa oi, vala au malako kwa oi, ma loso I fuata maa o nuu e tele. Guso o lea, e le ngata na ave iai le folafolaga, ai na ave ai fo I ma le tau tinonga. God give him a what? A promise and a confession. At the same time, na sui ai ele atua le ngoa o Abrahamo ia Abrahamo. Ona ele mawhai ona oa, ele mawhai ona e separatinga le vaenga lea o le tau o le whaatuatuanga ma le tau tinonga e o whaatasi a me e lua. Your faith and your confession always goes together. E pe o le maasanga. Ele mawhai na alu leisi, ai tu leisi. Na tuuna e le atua le tautinonga I a Sarah, ma le tautinonga I a Abrahamo, sui le ingoa o ia o le tamao nu e tele. Amen. E whaamanatu ai, na whala au le atua I a Abrahamo. I le kenese sfurma lua, I le isuia le ingoa Abrahamo. I le kenese sfurma le lima, na to e whai ai le atua e afoi, e whai tau ia fetua le langi, e le isuia lava le tautinonga Abrahamo. Ina ua o le kenese sfurma le fitu, na whato a sui e lo I ele atua. Amen.
Ona ole a whaatau nuuina le folafolaga, sui lo molona ingoa, o oe o le tamā o nuu e tele. O le confession na ua ave iai. Amen. So, o le upatus pa ia faith comes by hearing. O lea lava lai whaalongo a pero a moi te mi umai wala au tuai lona ingoa. Tamā o nuu e tele, o la lava lai whaalongo ai, e tupu ai lava la lona whaatuatua. Father of multitude. E le ngata la na whai le folafolaga le atua ia Abrahamo ai na tuu iai ma le tautinonga o le whaatuatua, confession. E le mawhai ona e wawai e se ina lo whaatuatua mai lau tautinonga. So se tangata whaatuatua, e te tau ona iai le folafolaga, ia awane i te amalo ngutu ana poloa inga. So o se folafolaga lava, pa awhai o tangata whaatuatua, e te tau ona iai se folafolaga e whaavai e lunga lo whaatuatua. Amen. For mai le roa mai se furu whai upa iwa. Le tano mai for mai, a whai e te tau tino i lo ngutu, i le ali o Yesu, matali tonu i lo loto, wa toi whaatuina mai o ia e le atua na ye ua oti, e whaaola i nai oi. A wā o le loto e tali tonu ai, e o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu e tau tino ai, e o mai ai le ola. Amen. E o whaatasi lava le tau tinonga ma le tali tonunga, ma le whaatuatuanga. A whai te tau tino i lo ngutu, i le ali o Yesu ma tali tonu i lo loto, wa toi whaatuina mai o iana e le atua mai na ye uoti e whaaola i nai oi. Amen. So me mua tali tonu i le loto e a mio tonu ai. O lou tali tonu po lou whaatuatuanga i lou loto. Lou tali tonu. Whato a tau a mio tonu i nai oi peo a pero amo. Ina ua tali tonu a pero amo i le whaatuatuanga. O ina lona whaato a tau i nai o ia e a mio tonu. Ua tonu lana a mio. Asea, ona o le whaatuatua. Lona lua, tau tino i lou ngutu e o mai ai le ola. Confession, for meritala altus pa ia o le ola, ma le oti. O la e le pole a le lau whaiva. O lau tau tinonga la, e te ola ai, o lau tau tinonga, e te oti ai. O upu e te tau tala ai, e whaamasino ina ai, oe. O upu e te tau tala ai, e te manu malo ai. E o whaatasi lava la, o le tau tinonga apera amo i lona ingoa, ma le winga o lona ingoa i aso uma. Ua mafu ai ona mawhai ona whaatau nuuina e le atua lana folafolaga na tuuina atu ia Abrahamo i tonu roa mai wha le au tamo whai e te anga i le tusia a roa mai wha whai upasuma le valu na o loo whaapeo na ta ua wha mai na ia whaatuatua ma le wha moe o le whaatuatua la o le tangata a whai ua iei se folafolaga o laua iai le me whaongaina le me ta o le whaatuatua. Pau lea o le whaatuatuanga e iai lona wha moe. O isi uma whaatuatuanga, pe o le teino le mātou nuu, ia si sio teilea, e lea i se wha moe o to inga whaatuatua le nā por to inga talitonunga le nā, e sea, ona e le o iai sea, se folafolaga. O apera amola, sa iai le folafolaga. Pau la leo le whaatuatua. E iai lona wha moe. Amen. E paula le whaatuatua e lona wha moe. O le whaatuatua ua whaavai lunga o le folafolaga. O le fesili. O oe o stangata whaatuatua i le atua. A tonu o le a e whai mai ia a Kevin o hao o tangata whaatuatua i le atua. O le isi fesili. O whea la le folafolaga o le upua le atua. O lo o tuu i ai lo whaatuatuanga. O whea le folafolaga i tonu le tuspa ia, o nai mafu ai, o na e whaatuatua. Where is the scripture? O whea la le awhionga pa ia le atua. Amen. Wa o le mafua anga le nai alai o na ta ua le whaatuatua, ono o lo o iai le wha moe. Po o lo iai le folafolaga. O le whaatuatua la le na, e iai le wha moe. O le whaatuatua i lea, folafolaga le atua. Wha mai le whai upea, e sfun maliva, wha mai e le i vai. Lona whaatuatua, ai sea e le i vai e le whaatuatua ai.
o Abrahamo. Mua e le manatu ilona tino ua oti. Lua e le manatu iona tausanga. Ua se lau, wala ua iwa kausanga sko ingo Abrahamo. Ma lona tolu, e le manatu fo ile manava o Sara ua oti. E le iwa ai ilona tino, e le iwa ai iona tausanga, e le iwa ai fo ia Sara manava o Sara ua oti. E le iwa ai ai, a o fea na wa ai ile folafolaga. Le mea na folafolaina. Amen. O ina na tuu i ai lea, le faatuatuanga o le mafuaaga lena, na le vai ai le na tātou tala noa i lau ai le mata upu le asolua. Le tāua o le mea te ai, aua te ai i lea, i le mea o lai tupu, a ia e ai i folafolaga le atua. Fitu hafe fase lau mon tupu, folafolaga le atua i tonu tuspa ia. O ke o foa uia, mai ko kongo le fiku afe, ai le ai ma se folafolaga se kasi o e iloa e te faatuatua i ai. Ma kua i o ua foa. E le finga le si. Le finga fo ma kongu. Ka mea ngai ka kala kunga kuspa ia. Nga mo meo pepa pinko ala i ko kongo lea. Ko kongo le kuspa ia la e vai. Eka. Amen. Il fai upa lua se fulu. Nā o loo tala noa mai foi mai. Amen. Aleluia. Foi mai le foi upa e lua se fulu. E le i masalo vale o ia, ma le faatuatua, i le mea na folafolaina i le atua, a ua malosi tele o ia i le faatuatua, ua vivi i atu i le atua. E le i masalo salo, vale ia ma le faatuatua, e le i masalo salo, e le eise teimi na manatu ai, pe tau nuu, pe le tau nuu. Sa tau fi mau matali tonu i le folafolaga, ua malosi tele o ia i le faatuatua. Amen, wa akili ai. Amen. Wa akili ai. Ona fai mai lola i o le tusi ala. Le fai upelo sumatasi. A ua mautino foi. E fai ua mautino foi. E ma fai ia te ia. Ona fai o le mea na fola e ia. Amen. And being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform. Amen. I te tonu le New King James Version for my fully convinced. I te tonu le Amplified Version for my fully satisfied and assured. King James Version for my fully persuaded. Mauti noa e mawhai e le atua o na whaatau nuula na folafolaga e na te whaamalolo uma i uma, whaamangalo tātou wanga sala uma, o le tangata e tali tonu i ai. Amen. Tali tonu iai, fully convinced, fully persuaded, he will supply all of your needs. Amen. According to his riches in Christ Jesus. E tā ua la, lo tau fia o le iai o se folafolaga, e tu iai lo faatuatuanga. A fai mai le atua e la fo i atua au avenga, o lo o manatu mai. Amen. A fai mai le atua e la fo i atua avenga. E te faatuatua la iai. Amen. E te mautinoa e mawhaia o na whaia e le atua na folafolaga. E te le masalo lai lo loto. E te le vaai lo mai. E te le vaai fo i lea. Fia tangata o le tau a inga na whioti lava i le mai le te mauai. Ia wa iei le to inga tal tonunga nao nisi wa vai mai i alang o le mai o le mako a inga. Whioki uma o lo ka maru so lo ka maa i o non ka maa sa mai uma le mai lea. Wa vaai la tangata ina, ai le vaai I folafolaga le atua, foi mai na te whaamangaloina o tātou leanga uma, ma whaamalolo o tātou mai atoa uma. Amen. O folafolaga le atua. O whea lai tu iai lau vaai. Amen. Foi mai le fai upa lua sifulumalua. Ele foi upa sifulumalua. O lea foi, ua tā ua ailo na faatuatua o lea mio tonu. And therefore it was accounted to him for righteousness. Ai se ana tā ua ailo na faatuatua ua mio tonu. Ona ele iwa ai ilona tino. Amen. Ele iwa ai Abrahamo ilona tino.
e le iwa ai fo i ona tausanga, e le iwa ai fo i le manawa o sara uoti. Ai na va ai i le folafolaga, na faatuatua i le folafolaga. Amen. Hallelujah. E tāua la ia laua le iai o le folafolaga, e tuu i ai le mea e tau o le faatuatua, a le ai se folafolaga, e le ai se faatuatuanga. Amen. I tonu o le tusi lea al Galatia. Amen. Galatia e tolu fa upsuma to suma fa fo mai. Na faatawina mai i tātou e keriso ai le faafanonga o le tūlafono, ina ua faafanoina o ia mo i tātou. A wā ua tūsia, e faafanoina i lātou uma o e ua faatautauina i le la au. Fa upsuma fa, ina ia o ai inu u ese le manuia o Abrahamo i a keriso. Ina ia tātou maua le faatuatua, le mea na folafolaina o le anganga lea. Amen. O keriso o manuia ma folafolanga lea tua ia Abrahamo, e mafua no o mai inu ese, na ui mai ia Yesu. Amen. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us, for it is written, cursed is everyone who hangs on a tree, that the blessings of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus. O Yesu la walai ono o mailea le whaamanuianga a le atua ma manui o Abrahamo. O lo maua manui o folfolanga le atua ia Abrahamo malana whanau. Wa fi umai le atua, ana whaamanuianga mana folfolanga, wa fi umai le atua i tutonu ia Yesu Keriso, e te maua mai ia Yesu Keriso. Lea lai tala noa mai ai le lua Korinito, ta upu mua luas, upu luas fulfo mai, a wā o mea uma, ua folafolaina e le atua mea uma. All the promises. A wā o mea uma ua folafolaina e le atua, ua ioe i a te ia, ua a mene fo i a te ia, e ua atu i le vi inga i le atua ona o i mātou. Amen. Mana ia le whaperetania na whai mai, for as many as are the promises of God, they all find their yes answer in Him, Christ. For this reason, we also utter the Amen, so be it, to God through Him in His person and by His agency to the glory of God. Amen. Hallelujah. For mai o mea umalava na folafolaina e lea tua, ia Abrahamo, fitu afe marusela umono tupu. O mea alofa umaia, po o mea umaina folafolaina e lea tua, ia Yesu, ia ile tuspa ia whaatautangata, e te maua uma ia Yesu. E yes uma, o le tali o le yes. Yes, ana te whaitau fuai. O folafolanga uma lea tua, a e maua se folafolanga lea tua i tutono le tuspa ia, a whai o nai te tau maa fau, pe e te anga waa iai, pe te anga waa iai, ia Yesu, o le tali o le yes. E le kali al wharka avale fo i lele. The answer is always yes. Le aila o wharka avale la nga, a whakula ukala, ele always say yes. A oro, polo misi ma folafolanga uma lea tua, e always say yes ia Yesu. So se folafolaga lava. You mean all the promises? Yes. Folafolaga uma lea tua. Foi mai tala tuspa ia. O mea uma ua folafolaina e lea tua, ua ioe ia te ia. Amen. For as many as are the promises of God, they all find their yes answer in Him, Christ. E tali o le ioe. O le tali o le ioe. Mea mana folafolaina e lea tua. O folafolanga lea tua i le whaamangaloino tātou wangasala, tātou te maua uma i a Yesu i lona toto. Lo whaatuatua i le toto o Yesu. Amen. O le whaamangaloino tātou mai, e te maua fo i a Yesu fo mai o na whaalava-lava ua tātou malolo ai. Amen. O lea,
o folafolaga le atua i lo tātou tamao ainga, fa mai o ia e ona povi, o ia e ona fo'i lea, ia la au uma o le vau. Amen. O i o le sami o le atua na te ona ina, o le fesili fa e te maua ia Yesu, yes, fa mai ua whaamativa ina o ia, ina ia whaatamao a ina oi. Fitu, si dia le fitu afe polo misi le atua, ua na o Yesu o le tali o le yes, e te maua umai ia Yesu, folafolaga ia le atua. Amen, te maua uma lava ia Yesu, fa mai le tusia le Efeso. Efeso le e tasi fai upo tolu, fa mai, ia whaafetaia le atua, o le tamā o le tātou wali o Yesu Keriso, o le ua whaamanuia mai, ia i tātou, i mea umalava, e manuia ai i la le anganga, i mea o i le langi, ona o Keriso. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly places in Christ. Amen. E whaitau i le tense ia po o le me taimi o le tā ua i tutonu o le afo o tuspa ia, o la ua uma o na whaamanuia mai. All the spiritual blessing, whaamanuianga uma la va le atua, wa uma o na au mai uma i le atua i a Keriso. Wa uma. Ai o le fesili, ai se a tātou te le manuia ai. E whaamaoni le atua pele ai. O le tele lau tangata, o la lātou te tua ia le atua, i lea, whama ia o le finga ngalo ale o le atua mo au. Na e whai tau le fina ngalo le atua tono le tuspa ia e whaata tau le nā mea wa e tua ia i le atua. O iei se folafolaga o whaavaya i loa. Amen. O la ua whaamanuia mai le atua ia te i tātou. Past tense. Already. Wa whaamanuia mai. Wa uma. Wa uma na whaamanuia mai. E lua tatalo. E le tali ai le atua. E tele tatalo e le tali le atua, o le lua lea, ia tatau ona e iloa e le tali e le atua, o le tatalo mua, pe a e tatalo atu i mea ua uma ona whaia e le atua, laua uma na ia whaia. E le tali e le atua, asea, laua uma na ia whaia. Ma lesi tatalo lona lua, e le tali e le atua, pe a whaia te tatalo atu, i le mea na whai atu le atua ia te o e te tango e whai. O laua e whai le atua, e whai le mea na whai atu le atua ia te o e whai. Ai mafua no tātou whaia le mea le tātou talo whapena, o na tātou te le o iloa lona fina ngalo. E le tango le atua e to e tusi le tusi pa ia, ona o oi. He is not going to rewrite the Bible for your sake. No. He's not going to rewrite Mark 11:23. Nai whaapea mai fo mai ea, nai tara noa mai le tusi pa ia. Amen. Alleluia. Whai makau aka mai. Ele tango le tu e tusi pa ia ina ia whaamalia ina ai lea. Ia le tūlanga na iei oi polo situation. No. Ele tusia, ele tusi pa ia. Laua umana i tusia. O te talo la nai lua. Ele tali i le tua. Amen. E te tau ona e loa. Tau foi ona e va ai. O nai to tonu le fionga pa ia le tua. Le tātou tatanoai. Ono o le tāu o le iei o le folafolaga, ma lou whaatuatuanga i le folafolaga, o le whaatuatuanga le nā iei lo na whaamoemoe. Amen. O le tele lau taimi, o le whaatuatua le tangata Samoa, ai na te le ilopo le ale mea lai whaatuatua iai, whamai o te whaatuatua i le atua, whaatuatua la i le a. E te tauna i se folafolaga, e te whaatuatua ai. Ai peo na uwhai atu, e le mawhai o na tali le atua i se mea ua umana i a whaia. Ele mawhai fo'i ona tali mai le atua i le mea na whai atu ia te oe whai. He's not going to rewrite Mark 11:23 and mai. Whoever says to this mountains be removed and cast into the sea and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. O le awala le nana whai ai e le atua. Ele mawhai na toi tango i le atua toi sui le whai upu atona, se i whaamalia ina ai le tūlanga nei oi. No, it's either wa e sau te agree ma le upo le atua. Ia, pole. Malia ia le o langa wa e ola ia. Ia ma ufo ia. Amen. Tadi ala le mela wei nei. Ai awane tātou whamero fina ngalo le atua. Wa umalao na whaamanuia mai tātou. E ala ia Yesu Keriso i manuia umalavo le anganga. Wa uma ona ia whaia le whaamalo longa mo oe. Wa uma foi ona ia whaasinoina mai
ilana upu, amen, le au wala e whaia ai, pe tātou te mau ai lona mālo longa. Amen. E te whiu e te tatalo i le atua, e tuli le ti apolo ma oe. Amen. Te whiu e te tatalo i le atua, tuli le ti apolo ma oe. E le tulia e le atua le ti apolo. E la tu e whai atu. E te whiu e te whai e te tatalo i le atua, e tuli le ti apolo ma oe. E le tulia e le atua le ti apolo. Ai sea, ono ua uma ona whaasino mai e le atua lona whina ngalo i a te oe, mau, e tate tulia ele ti apolo, na i tutono le ako po e whawhai upo e fitu. Amen, e whai mai, o le mea lea i o outou ngā wai ai i le atua, i o outou te e atu le ti apolo, o na sola e se ai lea o ia i a te outou. O la lau o uma na whaasino mai e le atua i a te oe mau, le au wala e tulia ele ti apolo o lea, submit to God, resist the devil, and he will flee from you. E te whiu e su e tuar whenginga tua e tau whenginga fau, po o iei se mea sa o ile atua e turi le ti apolo. No, o le mea le nā a oe mau e whai. O to a tere la tangata o lai te talo ile atua, e whai le mea na whai atu le atua i a te ilato e whai. O lea, sa mitu o ile atua, ona e tangola i e te ele ti apolo, o nā ru esele ti apolo mai a oe, o la ua e a, o la ua e whaatua tua ile, folafolaga ma e talitonu i lana upu, ma whaile mea lana whai mai lana upu. O lea, you submit to God, e ngā wai oe i le atua, o na tangole o oe te ele ti apolo, o na te wala i pe sola tau suru le ti apolo. E le sau le atua e turi le ti apolo, a la lave te nofo, no, o le mea le na a oe na whai atu le atua e whai. E le tali la le atua e lo whai atu le atua. Se i kuli anga i ke mongi ua. No, you submit to God, you resist the devil, and he will flee from you. O oe whai a ngā ruenga le nā. Amen. E te wha moe i le wha tuanga. E te whiu fo i te tatalo i le atua e ave ese lo papole. Hei nisi le atua. Ave ese lo papole. E a whio mai a Yesu, e le ave ese a le atua lo papole. Ai sea, ona foi o laua uma ona whai mai, le tusi pa ia, laua uma na whaasino mai e le atua e tono mua pe teru e lima, whai upo e fitu, nai whai mai, ia tu ina atu, ia te ia mea uma tau te papole ai, a wā o loo manatu mai o ia te o tau. Amen. O laua whai mai, e te tango tu uatu mea e nai te papole ai. Ai ta talo la i le atua e ave ese lo papole, e le ave ese lo papole. A lau whai mai le atua, tu umai mea nai te papole ai, au ke whai mai ave ese lo papole, ai ko umai le mea nai te papole ai. Two different things. Amen. I tu tonu o le tusi na, Filipi e whawhai upe onu mara fitu wha mai, aua na i papole o tau i se mea e tasi. Not even one. Mai aua na i papole o tau i se mea e tasi. A ia whailoa atu o tau mana o i mea uma. Mea uma. I mea uma, lava i le atua, i le tatalo, ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. Whai mai e aua te papole, ai whailoa atu. Ele o whai mai e aua te papole, ona e nofo lea. No, whai mai e aua te papole, ai whailoa le mea nai te papole ai. Right? O le toa tele lau tangata, o la e wa whailoa le mea lai papole ai, a o la lava e papole. O lona winga, e te le o usita i la e te le o whaatua tua ina le atua. Ai sea, ona fui o la lava e te papole. A whai lava wa umalau te talo o la lava e te papole. Let me give you some advice. To e alu e to te talo. Se i longa lava ua complete walu ese lo papole, i o ngā lava ko ama whai lona winga nā ua. O nā ua e whai ale upu le atua. A whai ngā adu kakalo ke mua, ke sawa o la lava ke papole. Ko e alu. Uma lava koru i kula o la lava ke papole. Ko e alu. Se i longa lava ua ke alo papole. Ia ngai saurura ia ngafofu mai ngusau ki o laua uma ngā ave uma i le atua. Amen. Ona e toa, o laufa meritala tuspa ia. Aua na i popole o tau se mea tasi, a ia whailoa o tau manao i mea umalama i le atua, i le tatalo, ma le whaatonga, a toa ma le whaafetai. E aua la le popole, ai whailoa, a ua whailoa, ia e mautinoa, aua na i e popole.
Amen. O le mea lana ta o le ustai ma whaatau nu ule upo le atua. O na whai mai la i o le whai upo se fulu ma le fitu. O le whai upo e fitu. Fo mai. O le manuia fo i mai le atua. O lo o sili lava i mea uma e manuia i ai. E leo ina ai o outou loto a toa moutou mawhauwhau i a Keriso Yesu. Amen. Foi mai o le taimi lava e te ave ai la lea. E te le popole ai la foa i le avenga ma ave le mele te popole i le atua. Ona leo ina leo lou loto. Ona iai leo le fi le mu. I to tonu o lou loto. Amen. E te moe fi le mu a o ia. E sea, ona o la ua umona e lafo. O le lafo ai o le avenga i le atua. E pei o le melea. O la ua e ave i o. E te le o toe ua. O na ave ese le o lou lima. O laua ese le tangata laua iai. O ai, o laua lafo i o i le atua. Ne mena e popole ai. A fai e te aveale i o i le atua a la lava te popole. O lona winga, ua ta'ua tuai i le atua, e te le o whaatua ina o ia, e na te a. Na te mawhai o na whaia se mea i le mea le te popole ai. Amen. Mea lale na e tau o le whaatua. Ai o le tangata whaatua, ua umona la foa i le popole, o na saula ia ua leo ina lona loto, ma lona mawhau e le atua, o lo o iai le fi le mu, moe le leia, peia o le moia pe te rula ta ua tutono ngā ruenga ia, sfuma lua fai upe ono, fa mai le tala le tuspa ia, ua pu e atu pe telu o lala ave he rota o le tae au o le malama o le tae au le a fasioki sko ingo pe kelu o la uiuka ia momoni pe kelu la ave fasioki pei fo o le mele na tupu ia Yesu le ala ua tupu fo ia pe telu ai fa mai le tala le tuspa ia o laito tonu pe telu fal pui na latu moe fo ilele fo mai ua va e fili ua mea ua sai ona lima ai fa mai le tala le tuspa ia nga makua i moe file mu pe kelu. O ai se ka ngaka i lalo le lale ngai o le kai au e fasioki ai o lala fa sa kaulu la so ai. Ai makua i moe file mu. E sea, makua i le ai ma se popole le mea lai kupu. Hey man. Makua i moea fa mai le tala le tuspa ia. Ngā luaku le angelu, kango le angelu kale o pe kelu. Se i kau ke i mei lunga pe kelu. Tu mai noi lunga pekelu, kango fe kula ngeru, kango va i meu me, sa vale me muni mai. Fa mele kala ku spa ia wo oi fafo, fa ko a la ku roaru esel angelu, fa ko a la pekelu, fa me pekelu fa peanga yo lai o sanga miti. Makua i mo ngase a pekelu, makua i le ai a se me ka o se popole, a o kai au le la ku e fasioki e. Olea, o le moe ale tangata e whaatua ma wha moe i le atua. E le ai ma se me popole ai. O laua lafo uma i le atua. Lafo uma avenga i le atua. Amen. Laua umona lafo i le atua. Hallelujah. Amen. Famele ya kopo mua foi upue. Famele ya kopo mua foi upsuma fiso mai. O melelei uma e fo ina mai a toa ma mea alofa umai a toa ona lelei mai lunga lava ia e aluifo mai le tamao le malama e le o ia te ia se mea faa le tu mau po o sina liliu iti. O mea lelei uma e au mai le tamao le malama o mea uma lama na folafolai le atua. O folafolanga le atua e au mai e le atua o le tamao le malama. Amen. O le atua le tamai e ia na folafolanga uma lava. O mea lelei uma e mai le atua le tamā. O le malama. E le mai a Yesu. E mai i le atua le tamā le malama. E le au mai a Yesu. E au mai i le atua o le malama. Le atua le tamā. Amen. Fo mai ua ia whaamanuia mai ia i tātou i mea uma lava i le anganga ia Keriso. O folafolanga uma le atua ia Keriso Yesu e ioe ma amen. Ia Yesu. O le tali o le ioe. Amen. Lea lai tala noa mai ai. O fa mai le fetalai ngā Yesu i mele lei uma ia au mai mele tamā. Na fetalai e Yesu lana au so o le Ioane suma le ono lua suma tolu fai mai
o lea aso, tau te fesili mai i a te au i se mea tasi, tau te lea tau fesili mai te au se mea tasi, e moni o te whai atu i a te outou, o mea tau te ole atu ai i le tamā i lou ingoa. O le tamā e au mai ai. Ai whaafewhea ona e au mai a mai le tamā. Fa mai Yesu, o mea uma. O mea uma. O mea tau te ole atu ai i le tamā i lou ingoa. O le ingoa Yesu, e tau te o ai tātou te o uma i le tamā. E le ai se tangata pa ia i lalo le lalo langi le nei, e mawhai ona e alu ai i le tamā. No one but Jesus. Na o Yesu wa fa mai, o mea la. Tau te mana na o ai, mai le tamā ona o mele lei uma e au mai le tamā le malama lama. Na o Yesu lava, fa mai o folafolaga le atua e ioe ia Yesu. Fa mai leo Yesu, o mea e tau te ole atua i le tamā i lou ingoa. E foa i mai e ia i a te outou. Fa mai e foa i mai e ia i a te outou. E whaia e le atua. Pe ao tātou wole i le atua, i le suafo Yesu. O le atua la au mai le folafolaga, mai au mai a mea lelei uma. A o Yesu o ia lea, o manuia uma o le atua o lai a Yesu. O ana folafolaga mo na manuia uma, e te maua mai fo'i a Yesu. Amen. Amen. E sau le atua, e whaatau nuu lana folafolaga. Pe ono whai atu o mea uma lava o mea leie mai le atua. O le atua la, o mea leina mai o ia, o mea na ia folafolaina. Whaataita inga. O tau whaalongo, lau whaongaina i vaenga whaupwhai wa o vaenga i le whai la tau folafolaga. Whai le folafolaga le HRPP o mea ia atu la i mila atu la te whaia. Whai le folafolaga le fast. O mea ia atu la i mila atu la te whaia. A oai lava la tu lai mai, o le vaenga na, ona o a lātou folafolaga, o le mea le nai ala ino lātou uo e whaatau nu. O le tele au taimi, o folafolaga le au whai polokiki, na ona sound good, ai le aima se mea e whaatau nu ina. A o le atua, e whaatau nu e le atua na folafolaga. Tia, o le atua e whaamaoni. Fo mai leo tala tuspa ia, e saula le atua, e whaatau nuu lana folafolaga. Na folafola, e le saule atua e whaatau nuu folafolaga le fast ma le HRPP ma se vaenga whaupwhai o le Labour po le National. E le saule atua e whaatau nuu. Pe sau fo i le atua e whaatau nuu au folafolaga. Ma folafolaga alau tamā, folafolaga alau tina, folafolaga to e kalesia, o le tau nuu. Ma tau atu nu, wa lava ni lātou folafolaga. E le whaatau nuina e le atua, e le saule atua e whaatau nu. E saule atua e whaatau nu lana folafolaga. O le mea na ia folafolaina. Amen. Ona la o ana folafolaga uma lava, na o Yesu lava e ui mai ai fo ia foi. Ia le manuia matali mai le atua. Yes. So se teimi lava e latu ai lau application o lai saingia kua Yesu, in Jesus' name, lona winga, e tali ai le atua, yes. Ai ta taula, ona iai se folafolaga le atua, e whaavai ai lunga lau application po lau talusanga le ave. Amen. O tau clear mai, le ta ua tutono le tusia Yeremia, le na fetala iai le atua ia Yeremia, fo mai, o le nei ua le leila wa ai, pe le na tātou tala noa i le tāua o lau vaai. E tāua lau vaai pe tāua le me te vaai i ai. Au e te vaai i le itu, le meo lai tupu, ai e vaai i le atua. Fo mai la ia, a wā o te matahala e whaia o upu. Whetala i ngā le atua, fo mai le atua, o te matahala e whaatau nuu la upu. Upu ana ia. E le saule atua e whaatau nuu folafolaga aisi, ma poa lava e saule atua e whaatau nuu lana upu. I whaaliwinga ese senga whaaliwinga ese al whaperitania. For I am watching over my word to perform it. Amen.
O le easy translation for mai, for I am watching over my word to accomplish it. Amen. O le easy whaaliwinga, for I am ready to perform my word. He is ready. Wa vai tangata e sauni, pero te mi fo le la vainga le la o e. A fo ngole me yo mo tu unga fo ie te lau ma lua se lau 100 meters. Ke va ayo te mana runners take your mark yo ku ronu o la wa sauni. Pa lo fanga o solo fa pena fo ila le wingo le mele tan no mai tu I am ready to perform my word. O lai sauni le tua, matilo tilo solo le tua, po o fea le tangata lai faatuatua I lana upu. A fai o naite nofo I fo ingai sa kau I sa vai. O lai tilo tu le tua, la tu le tua a fai te faatuatua, waku le tua faatau nu. O fea lava le mea o naite mai moa mai ai, le ise si o ilo atu. A fai o naite faatuatua I lana upu, e alu watu le tua e faatau nu. Ai se o lana folafolaga na fai. O lana folafolaga na fai e saui e whaatau nu. He is ready to perform his word, his promise. Amen. E matua I sauni le atua e whaatau nu lana upu. Amen. E sauni le atua e whaatau nu lana upu. O folafolaga umalamala le atua. Mai tua le kenese tau le whaalinga. O lae sauni le atua. O fea lava kakalo I foloa se tangata. So se teimi lava te talo I se tangata. O lae su e le atua lana upu. Su e le atua le mea lai ei lana upu. Po o fea le tangata o whaatuatua e lana upu. Ai se isau e whaatau nuu. Whaatau nuu lana folafolaga. So se teimi lai te tatalo ai. Ma e whaatuatua I le atua. E tāua le iai o se folafolaga le atua. E whaavai iai lo whaatuatuanga. Amen. Aua nei e pei o lea. O afo so tei lea. O lo wa alu tā lai solo o ia la nofo martamo le manu Samoa. Ai le masani le tamo le manu Samoa. E le I whaia se la tu ngatala. E le I whaia foi ni folafolaga. A ala wa alu tā lai solo la wala ala nofo martamo le manu Samoa. E o marte minei o la o la whaafolinga e wheside koe. Ma ia la manguia ma ua man whangau. E wafo I whaale tonu le ma fawfau. Mai ia o lai manguia ma ua man whanau. Ia e tal noa tua le timine ia kala ngoa mea la ua fo mai o afo la ua man tamo le man Samoa lai e avisi la whangau wha o ngai fea. O la uola I le wha moe nga pepelo, wha moe nga sese. O la uola I lungo lea, I lungo le dream. La uola I lungo lea, wana o mawhauwhaunga. Wha pēnā fo ere to o tele o ke risiano. Na ona whai mai lava o la tō tangata whaatuatua. O lai ola o lai ola I dreams. Ai le o tupu o la tō o langa. Ai sea, ona ele o iai se upu po se folafolaga le atua. O whaavai ai lungo lo la tō whaatuatuanga. Ona ale ai se folafolaga, ele mo o mia pe tā ua le mea ta o whaatuatua. So o se taimi lava e tā ua le whaatuatua o lono winga, e iai le promise pe iai le folafolaga o lana au mai e le atua o lai fia whaatau nuu. A o ai e whaatau nuu ai, e sau le atua e whaatau nuu, pe a whai ea ua whaatuatua iai le tangata, matali tonu le tangata o le atua, o ia o le atua tausi whiangainga. Amen. O ia o le atua tausi whiangainga. Hallelujah. E tutonu le tusia Ioane. Amen. This is one of my favorite verse. Tau ona e malama lei. Fa mai le tala le tuspa ia. Peno fai atu. So se taimi e te whai tau ai. E ao o so se taimi e te alu pe te whaatuatua I le atua. Ta tau ona iaise folafolaga e te whaatuatua ai. Fa mai le tala le tuspa ia. Mo mua le Ioane 5:5. Fa mai. O le nei fo'i le whaamalosi. I tutonu le whaaperetania. This is the confidence. Boldness. Matua I e mauti noa lava. Te loa o neina e mauti noa pe te confidence I se mea. Matua e mautonu lava. So se taimi lava ave lau talu sanga e talia. Tu so laua e loa wa sa o le whainga o lau talu sanga. So se taimi lava lai whai e mau ki ngoa e tali mai. Tu so laua, you are confident. E le pe o tangata fo I lele. Ma ia, ave irka ko ngoi ko se ir kotangi usila pe laki. O lai ave, ai te le o mauti noa, pe mo se laki pe le ai. E le o confidence la.
Ai o le tangata ua mauti noa, o le tangata sa o lava o laua ave sana talo sanga i se mata upu, ma lona mauti noa e tali mai e se ha, o la ua ia, o la ua ia whaia e tusa malea, ma criterias ia po o vaenga fo o loo mo mia, mauti noa lava la e tali le atua. Whamena tala duspa ia, o le nei fo i le whaamalosi confidence, ua tātou maua i ona luma. Whamai, pe a whai tātou te ole atu ai, se mea e tusa malona fina ngalo. Tā ua le vaenga lea. Pe a whai tātou te ole atu ai i se mea e tusa malona fina ngalo. According to his will. O le mea e tusa male folafolaga. O le mea na folafolaina i le atua. A whaia te o le atu i le whaamalolonga le atua. Ma e whaape atu i le atua. O te vala au atu ia te oe e tusa malau upu. Na e whai mai e te whaamaloloina o umai uma. O whaalava lava ua o malolo ai. I le suafo Yesu o te tali tonu i lo Faatuatua. E te whaamalolo yo mai, ua o malolo, i ona whaalavalava. Ono Yesu, amene. A e tali tonu ia ima e whaia le nā te talo, ma lo Faatuatua i lunga o le folafolaga. Whaalongo i lesi meso. A e ole atu e tusa malona fina ngalo, whamaila ia ea, e whaafofonga mai o ia i tātou. So se taimi lava, 100% o taimi umalava e te tatalo ai, e te whaonga ina ai folafolaga le atua, po o promises a le atua i tonu tuspaia. Iwa vai me laku spaia. Wa makua i malepe a laku spaia. Amen. Thank God for this Bible. Changed my life. Amen. Lo malepe tuspaia, aleua le leia koe loko langa. Amen. So se taimi lava la e te tatalo ai. Te tatalo ai e quotinga pe te whaonga ina a fionga le atua. So se taimi lava e tau ai, whamatala tuspa ia, he is ready. O lai saungi, e whaatau nuula na upu, lai kūre atua ma, saungi, lai kilo po fe. Lai ready, whamaina ia. So se taimi lava te ole tuai e tusa malona fina ngalo, whamaia, lai langona. So se taimi a te tatalo tuai, lai tusa lau tatalo malana a fionga. Whamaina ia. O lai whaafofonga o lawala ngona e le atua. Lona winga, a whaia te whaonga ina le tusipa ia ma polo misi ma folafolaga le atua e te tatalo ai i le atua. E mauti noa se laupa sene. Ia, 100% o lawala ngona e le atua. Asea, ona o lawa e tatalo e tusa malona fina ngalo. You are confident. O lawa e mauti noa o lawala ngona e le atua. Asea, because o lena utango tatalo le foi upa tuspa ia. A whai o nawe ise me mana o mia. And the Bible says, for he supply all of our needs according to his riches in Christ Jesus. Sau o mai le atua, whai mai lau upu, you will supply all of my needs. Whai mai lau upu, au au te pepole lava se me tasi. Amen. Whai mai te sa ili lo malo, o mea ie wha o popo ia tau. Lewa e whaonga ina lana upu o ana folafolaga. Leito tono lana upu a e tatalo ina lana tuspa ia. Foi mai lana tala tuspa ia. E mauti noa e whaalongo le atua. Amen. Mauti noa 100% o lawa ngona e le atua. A wā o le mea le walai ona le tali le atua e tātou tausanga. Mea mua e le o la ngona e le atua. Ai se awa le la ngona e le atua. Ona e le o sana folafolaga. The reason why wala ina le langona e le atua lau tatalo, ma lau tatalo, ona ua tātou tatalo atu i le mea e le o tusa malona fina ngalo. Ai a tātou tatalo atu le mea tusa malona fina ngalo, e langona la e le atua. Ai se ona, that's according to his will. Amen. E tali la i le atua, o i pe langona la e le atua. Hallelujah. Praise God. Thank God for his word. O le lava au mai e le tuspa ia. Le au wala tātou te o i le atua. O le Faatuatua, male folafolaga. Ta tauna i eise folafolaga e whaavaya i lunga o lo Faatuatuanga.
Ma lo faatuatua. Fai mai le fai upa sfuma lima. Amen. Fai mai. A fai foi. A fai foi ua tātou I loa. E whaafofonga mai o ia te I tātou. E se mea tātou te whaatonga atu ai. Amen. O le vaenga muni le tāua na e loa. Le tono tu spai e le ni opinion. It's in the Bible. Fai mai. Ua tātou I loa. E maua. Ya? Ua tātou I loa. Ua makua I mauki ngoa. E whaalongo loa le atua. Fai mai lor fai upu. Ua tātou I loa. E maua e I tātou mea tātou te whaatonga atu wai I a te ia. E mauti noa lava ua tātou maua. Aisea, ona o lena tātou wole e tusa malana a fionga. E tusa according to his will. O le mea o lai tusa malona fina ngalo. E saula le atua. E whaatau nuu lana upu. Whaatau nuu lana folafolaga. So o se taimi lava laea. Tātou te talo ai. Ai e te lei te talo. Alu e su e mua le tuspa ia. I mata upu e whaatatau I le vaenga. Su e le folafolaga. Ina ia mawhai ona activate tailo faatuatua. E le mawhai ona whaonga lo faatuatua. Pe ale aise upu e tuu iai lunga lo faatuatuanga. Pe o pe telu. Te whaonga ina tele le vaenga lea. Ina ua savali Yesu lunga le vai. E le I mawhai na oso I lalo pe telu ma savali lunga le vai. Aisea, ana oso pe telu I fafu e ngoto. Ona, e le I aise upu e tuu iai lo na faatuatuanga. Mea le nana lai ona vala au pe telu a whai o oe vala au mai o te alu atu e sea na su e pe telu se upu e tuu iai lo na faatuatua. Ai ana le whai mai Yesu e oso I fafo, e le oso I fafo pe telu. E sea, ona e le o iai se me faatuatua iai. Ai ona ua whai mai Yesu, sau, o le mafua angala le nana lai ona, ma whai e pe telu no oso I fafo, o le usita I le upu sau, kasi le upu punga I fafo pe kedu. O lea, sau. O le upu la sau, na mafua ai ona tu pe telu I lungo le vai. Break the law of gravity. Mai, ona o le upu na tuu iai I lunga lo na faatuatua. Ina ua whai atu Yesu e tongi le upu, e lafo le upenga. Fai mai, po a toa o mātou whangota. Ai ona o lau whetalainga. O lea, o le upu lana e whai mai ai, le o le a whai ai. O le ale mitari ni mo fo mai, ko kiki a ngoko wa amasa e sai upenga. Mai, ona o lea, faatuatua I le upu na au mai. Ai ana le ave I se upu, anga konge lalo le upenga, I le se e maua sea, I le o iai se upu po o se folafolaga na ave iai. So o se taimi lai te mana o mia ai, anything. A whai te mana o mia le wha malolonga. Ta tau ona e alu e su e folafolaga le atua e wha ta tau le wha malolonga. Amen. Au e te alu e su e I foi upo e wha ta tau I manui o lea, me tau manui e tupe. Amen. Ele apalai el tamanan foi upu foi lele. You will supply all of our needs according to your riches. E te le malo lo foi upu le na. Ele malo lo ese mai po suka po skinga se uru. Ese a e ese le me apalai ele foi upu le na. Me le na ala ina foi mai su e lo na fina ngalo. Ia e lo na fina ngalo. Alu e su e mata upu e fa tau ia I mai o le tino, ina ia e whaitau ma wa aia na folafolaga, e tupu ai lo faatuatua, ona e whaonga ina la ia, te tatalo atu ai, whaonga na folafolaga, o ina loa, whato a mawhai ai loa, ona work lo faatuatua. Asea, o laua iei le folafolaga ua tuu ai lunga, wa e faatuatua ina le atua, e sau e whaatau nuu lana folafolaga. Praise God. Fato ama fai lo la iona work le faatuatua. Hallelujah. E whaape nā fo so se mata upu a fai fo yo nai e te mana o mia se tupe. E te le te taloina o whaalava lava ua mātua mālolo ai. E se a, e se le mea apalai ele nā fo upu. A fai o fia su e sau ngā luenga. E ke le apalai ai e mo mea mata upu tau mai ma mtelo isi mata upu e se mai. E se a, e le so o tai. Ma aile mata upu o nai whaatatau I le vaenga o loo e mo o mia ele fisosoani
ona e tatalo la ia i le atua, ma e tatalo ina lea vahenga. Ona e tatalo le tusa mo lo fina ngalo, ona e va aia lola i o manuia o le atua. O lea, o lo faatuatua pe o le vahenga le na ualu i tau mawhai e whaailoa, e le mawhai ona e whai mai o oer tangata faatuatua i le a. Where is the scripture? O fea le folafolaga o lo e faatuatua ai. Whai mai le tala tuspa ia, a wā ua whaapea lava ona a lofa mai o le atua i le lalolangi, wa ia au mailo na alo pele to atasi, ina ia le whano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua le ola e whaavavau, o le a, o le upu ma le folafolaga lea le atua, lea wa tu uiai lo tātou faatuatuanga. Amen. Foi mai la ia, a o tātou talitoni o tātou loto, ma tau tino o tātou ngutu na whaatuina mai o ia na ye uoti, o nā whaolahina lea o i tātou. Amen. O le folafolaga lea le atua, ia oe maha uma i tātou umalava. So o se tangata lava la, a whaina e tataloina le tatalo le, o le whaolatanga na whai mai lo uru, e te le i whaia mai lo loto, e le i talitonu ai lo loto, e te le o whaolahina la. No. E te le o whaolaina, e le o ola lo wanga sia, e le o talitonu lo loto, you are not fully persuaded. You are not fully convinced, e le o talitonu ai oi. Right. You just like the idea, ai le o talitonu ai lo loto. Ai tā ua, a e manao I manui o le tuspa ia, if you want the Bible result, do it in a Bible way. A e manao I manui o le tuspa ia, fai I au wala lai whaasino mai e le tuspa ia. Au e te whai e au wala na whaasino atu seisi a te oe, au e te whai e lau tū malauanga nuu, au e te whai e yanga whaaltatonunga, ai ia e whai I le mea lai whai mai e le tuspa ia, ona e manuia lea. The doer of the word. O whaamanuyanga lea tua, o ana, o folafolaga uma lea tua pe o le tusi na tātou whaitaua, whai mai e a yes and amen in Christ. O le tali, o le ioi, a tonu te fsiri mai, e a ngole mea, a whaamalolo e lea kua lale I, let me tell you something, o le tali, o le ioi, yes, e whaamalolo o e lea tua, o laifina ngalo ai lea tua. Ai le ale meo ke le malolo ai. O lou faatuatua. Yes. Your faith. O le upa tuspa ia. Fa matala Yesu le fafine. Fo ile na la tupa ili tupalo fo Yesu. Fa liu Yesu fa mai. Your faith make you whole. Make you well. O lou faatuatua. Ele o le mana ili fa mai Yesu. O lou mana li ua e malolo ai. No. Fa mai. O lou faatuatua. Ua e malolo ai. O le tele o tala o tono tuspa ia, o le whaatuatua o tangata e leo se mano, e leo se whaatuatua o Yesu. Amen. O le whaatuatua ai o tangata lana malolo ai. Hallelujah. Whaapena fo ilaha oe mahau. O Yesu, o lo wala le I le tama o ia o le atua e fo ai fua ina mai, e te le o totongi ina se tau. You don't pay anything. No. E fo ai fua. Au mai fua. Mai le tamao le malamalama. A o Yesu, o ia lea o lona suafa, po o le lua mafutanga lea ma Yesu, e mafu ai ona, make all these blessings, spiritual blessings available for you. Wa umona tapena ina, all the spiritual blessings is for you. Wa umona tapena ina ele atua. Fai mai la I o tātou tusi le nā. O le nei fo I le whaamalosi, this is the confidence. Right? Ua tātou maua ia te ia po tātou maua I ona luma, pe a whai tātou te ole atu ai se mea e tusa, according to his promises, according to his will. Amen. Foi mai, e whaafofonga mai o ia ia te I tātou, e na te langona. Foi mai la ia, a whai fo I ua tātou I loa, e whaafofonga mai o ia ia te I tātou, I se mea tātou te whaatonga atu ai, ua tātou I loa, e maua I tātou mea tātou te whaatonga atu ai. Amen. Ua tātou I loa, ua already know, o lau tātou maua. Amen. It's on the way. For mai le tala Yesu, a outou te talo, Mark 11, for mai, a outou te talo, when you pray, believe that you receive.
Whamai a outou te talo. Tali tonu o outou mau. O le ale teimi te tali tonu ai. O le teimi nana e te talo ai. Amen. Teimi nana e te talo ai. According to his will, teimi rona e tali tonu ai. Ua o mau ai sea. Ono o le atua na fola. E le pepelo. E le o iyo se tangata tala pelo ai. E na te whaatau nuu ilana upu. E mautinoa e tali. I don't care about the time. Lea lava ni mea. Lea fo i tala tangata o te lewa ai le taimi o te lewa ai tangata. O te lewa ai fo i lea. E le tūlanga o lo iai au. Ma le ai stupe vangai nei. Ai o te tali tonu. E whaatau nuu e le atua lana upu. That is faith. O le whaatua tuanga e tuu I lunga o ana folafolaga. Amen. Whaamanuia le atua ia te oi. Whaamanuia le atua I lau whaafonga I lātou o mafuta mai lunga le tātou YouTube channel. Whaatalofa ia ma whaamanuia le atua ia te outou. O le upu le nā le atua neia fiafi toi whafangu ia te oi. O e whaatua I le atua. If you say yes, the other question is, where is the scripture? O whea le folafolaga o lo e whaatua ai. Amen. Ta tau ona iai se folafolaga e whau ai I lunga pe tuu iai lunga lo whaatuatua. Amen. Ona whaia lea e le atua mo oi. Whaamanuia le atua I su tātou ainga. Ia ke riso le atua le mātou ta maa whaafetai lau upu le neia fiafi. Tau longo whaamanatu. Matoe tau mai o mātou tangata le ala. Tele na tā ua o mātou tangata o tangata whaatuatua. A o le fesili. O whea lau folafolaga o loo mātou whaatuatua iai. O na alea I se folafolaga. E lea o ngā pe whaongaina le whaatuatua. E ao ono mātou whaatuatua I lungo lau folafolaga. Ma lungo lau finangalo o lau upulea. E whaatatau I o mātou tangata. Silia I le fitu afe folafolaga ua umana e whaia. Ma umana e tūsia I manuia o le tangata. Tama. A o mātou sa ili atu fesoso ani mai, se I e whailoa mai lo finangalo ia te I mātou. I vāenga ese uma. Ina ia mawhai ona mātou whaamalia ina oi. A o mātou vala au atu ma whaalango atu. Mātou te vala au atu e tusa ma lou finangalo. Ona e tali mai lea tama. Ia e whaatupuina lo mātou whaatuatua. Yaso umo lo mātou wola. Se I e fio mai. Mātou te le mamā I le aso, ai mātou te ori ma fia, pe a e whaali mai. Ono o oi Jesu ke riso lo mātou, wa le imo lo mātou, whaola o mātou, wole mavala au atu ai nei. Amene ma amene. Halleluja. Via le tua, o le tātou pulo kalamele nai nei a fiafi, I le toe so ina ia o le tātou serious fole o tātou toi tala noa I le whaatuatua e toi whaamanatu mai a te I tātou ia I o tātou I loa whailo tātou whaatuatua a wana I pei tātou o tangata whaapaupau ma tangata lātou te le I loa finangalo le atua whai mai o a o tangata whaatuatua e le I loa po le hale mea lai whaakua e se a e le o iei se folafolaga po se promise o whaavai I lunga le folafolaga po se upua le atua o whaavai lunga le folafolaga. Whaamanuia le atua ia te outou, le ainga pele ia ke riso, o lo whaapeo na tu ina atu foi ia tātou tālo sanga, i o le aso foi ia taeao, le a whaamautu ai foi, ia mai loa I foi po ai o le ata ita ia su tātou watuno, talo I le atua, whaamanuia le whainga pālota su tātou watuno, ai maratemi nei, manu teleina ia toi whaasausau o tātou watunu, tātou toi wheiloa I le aso sa, me tātou tapua I ngā lotu, I le tu lai se furu le tai au, whaatasi fo imare tu lai fitu I le pō, le atu ina atu ai, ia le live stream, ia a le Arrow Bible Fellowship, ia vea fo o se whaamanuianga, ma futa mai su tātou watunu. Mora te minei o Kevin Uruiva le nei, a lofa tele mo outou, whaasoi fua ia.